Panicuna, Wauwicuna. Hermanas y hermanos, hoy día también tenemos nuestra clase. Ayerishu, comencemos. Nuestra clase de hoy es el lenguaje lúdico. Toda lengua no solamente se aprende sistemáticamente, también se aprende jugando. Y estos juegos se inician desde la niñez. Por esta razón, comenzamos con trabalenguas en quechua. Rayu Pupiatsi. Hay un fonema en quechua que es difícil para los hispanohablantes. Fonema postglotal ja. Para reforzar este sonido, hacemos esta trabalengua. Gampis, gamchikayanki, nogapis, nogamkaya. Si usted es alguien, yo también soy alguien. Esto lo expresan con mucha frecuencia cuando hay enfrentamiento de uno con otro. Repito, gampis, gamchikayanki, nogapis, nogamkaya. Otro ejemplo, Pakaiyapa ahsaikita pakay. Sigilosamente lava tu cabello. Repito, Pakaiyapa ahsaikita pakay. El fonema C, que es fonema africado, alveolar, es característica del quechua ancashino. En otros dialectos quechuas ya no aparece. Ejemplo, Saki Pampachau, Kalachaki, Puri. Camino descalzo en la pampa seca. Repito la palabra Saki, seco o seca. El fonema líquido lateral, que escribimos como elle. Aruita Kayarnin Kayamanki. Me llamas cuando inicies tu labor. Aquí en estos ejemplos hay pares mínimos. Ejemplo, la elle con la i. Palatal lateral con velar, fricativa. Hayay, que significa iniciar. Hayay, llamar. Por esta razón los quechua hablantes distinguimos la elle del sonido i, que escribimos como y. Y esto también aparece en el castellano andino, en donde no somos yeístas, sino diferenciadores. La tse con la che. Saki, seco. Chaki, pie. Repito, característica del callejón de Guaylas y del callejón de Conchucos. El fonema K y el fonema K. Pakay, ocultar. Pakay, lavar el cabello. Ahora es un ejercicio de juego, identidad, semejanza y diferencia. Comenzamos. Aygo rico, aygo, aygo ya. El perro es idéntico solo al perro. Atoj rico, atoj, atojya.
el zorro es idéntico solo al perro. Puma rico puma, pumaya. El puma es idéntico solo al puma. Ushko rico ushko, ushkuya. El gato montés es idéntico solo al gato montés. Mishi rico mishi, mishilla. El gato es idéntico solo al gato. Este es un juego en donde los niños participan y en el primer enunciado, naturalmente, el perro es idéntico solo al perro. Pero en el siguiente enunciado, ato, el zorro, no es idéntico al perro, sino semejante, un poco diferente. Después, puma, la diferenciación aumenta. Ushko, gato montés, la diferenciación más aumenta. Y mishi, aumenta más la diferenciación. Por esta razón, en este pequeño ejercicio hay estos tres principios de identidad, semejanza, diferencia. Ayogo, perro. Achza, cabello. Ato, zorro. Aiwai, ir. Kai, ser, haber. Mana, no. Mishi, gato. Puma, puma. Puri, caminar. Jara o su variante jala, piel, cuero o sin protección. Ushko, gato montés. Explicación: solamente el morfema ya, que tiene dos significados. Uno, morfema de cortesía. Dos, morfema adverbial solo o solamente. En la próxima clase, les anuncio, haremos léxico quechua que se usa en el castellano. Hoy acabamos de ver el caso de pampa y el caso de puma. En castellano, solamente con un poco más de tensión, se usa, a veces sin saber que son palabras quechuas. Bueno, terminamos. Ayguayá, Yana Sakuna.